Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Al-mu'azzamu isma wa ma'na indallah wal muttaqin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. In tu'adzibhum fa inna lahum ibaduka, wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yarfa'ullahu a'mala ibadi kulliha fi hadha syahri. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ja'alil haqqa ala lisani wa qalbi. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la tada' fina syaqiyya wa la mahruma. Hadirin mi dan ayah, sidang jamaah pendengar yang insya Allah geutanyoe sabe dalam lindungan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari saban sari lé geutanyoe tatingkatkan keimanan, ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Juga beukayém geutanyoe ucapkan puji dan syukur kepada-Nya ateueh segala hal, di mana dari awai-awai geutanyoe memang dasar hana, óh lheueh nyan neupeuna lé Allah. Óh lheueh neupeuna lé Allah, tidaklah Allah menyia-nyiakan ciptaan-Nya. Juga Allah cukupkan, yaitu berbagai macam fasilitas dalam kehidupan. Ini semua ialah saboh bentuk kecintaan dan kasih sayang Allah yang luar biasa kepada geutanyoe hamba, yang senantiasa geutanyoe sabe-sabe dalam sujud berdoa, bersyukur hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah dan salam geutanyoe haturkan, geutanyoe hidangkan, pula geutanyoe alamatkan dalam leumung sidroe aneuk yatim yang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, Muhammad Rasulillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga geutanyoe meulakée bak Allah, kiranya rahmat dan sejahtera Allah limpahkan kepada keluarga beliau, para sahabat beliau, juga tabi'in, tabi' tabi'in, ulama-ulama mutaqaddimin dan ulama mutaakhirin. Juga muphom tuwoe geutanyoe bansa mulia nyoe tairingkan doa bil khusus kepada ulama-ulama nyang na di nanggroe nyang geutanyoe cintai nyoe. Mudah-mudahan dengan adanya para alim ulama, semakin terbimbinglah kehidupan geutanyoe, baik yaitu dalam perkara ubudiyah ataupun ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. mulia dan sama-sama geutanyoe muliakan ayah ruhani geutanyoe, abu ureuëng syik geutanyoe nyang mulia, nyang insya Allah walau bak malam nyang meutuwah raya nyoe beliau tidak hadir bersama geutanyoe untuk menyukseskan acara nyoe, tapi yakinlah, kesuksesan nyang geutanyoe dapatkan uroe nyoe, malam nyoe, lewat acara geutanyoe, ini tidak luput daripada doa beliau. Selalu neumeudoa kepada geutanyoe, dan mudah-mudahan ngon beureukat doa beliau, geutanyoe sabe dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabupaten Bireuen nyang geutanyoe cintai nyoe, beuruntung Allah titipkan sesosok ulama sepuh yang begitu luar biasa untuk geutanyoe masyarakat Bireuen pada umumnya, bil khusus kepada masyarakat Blang Bladeh. Beruntung, beruntung. Alhamdulillah. Lôn tuan merasa cemburu kepada masyarakat Blang Bladeh. Dak meujeuet lôn pinah lôn. Lôn duek keunoe Blang Bladeh. Karena adanya sosok manusia yang mulia lagi dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena lagak Blang Bladeh, meusyeuhu Blang Bladeh, nan-nan Blang Bladeh, sampoe trok u Meukah Blang Bladeh nyoe. Itu karena sosok mulia abu ayah rohani geutanyoe. Kon abu mulia karena tinggai di Blang Bladeh. Kiban cit, mulia Blang Bladeh ngon wab na neutinggai abu geutanyoe inoe. Nyan meunan. Beruntung. Karena dalam saboh kitab, bék salah lôn tuan, dalam kitab Jauhar Mauhub, na sidroe aneuk muda yang ditanyakan tentang amal ibadahnya di Yaumil Mahsyar, yang memang meusapeue ibadat tan. Akan tetapi neubri kesempatan atau dispensasi oleh Allah dikarenakan pemuda tersebut umat daripada Nabi geutanyoe yang mulia, maka neubrilah semacam, peukheun saboh jalan oleh Allah, neuyue tanyong bak malaikat, pat tinggai. Na galak ikeu iéleumé Allah? Galak. Na roh jak beuet? Hana, ya Allah. Deungoe beuet tan cit? Hana, ya Allah. U meulasah na tam deuh? Hana, ya Allah. Sapeue tan. Tapi dubnan sayang Allah kepada umat Muhammad, neukheun bak malaikat, "Coba tanyakan di mana dia tinggal." "Pat tinggai?" "Lôn tinggai di Blang Bladeh, ya Allah." "Di Blang Bladeh nyang na keu gaséh lôn hinan, nyang na geunaséh lôn alim ulama Blang Bladeh nyan?" "Nyoe, ya Allah." "Na galak teungku ulama?" "Galak, ya Allah." "Padum goe na tajak tacôm jaroe?" "Nyan nyang tan, ya Allah, han meuteumé jak, sabe sibuk. Han meuteumé jak keunan. Ho laén meuteumé." Tapi ngon gara-gara tinggai saboh gampông, itu juga merupakan keredaan daripada Allah, seunang Allah kepada geutanyoe nyang tinggai saboh gampông ngon alim ulama. Maka beruntung. Cuman tanyoe bék sampai han meuteumé jak saweue. Harapan lôn tuan secara pribadi mengajak masyarakat Bireuen, Aceh seluruh, ban sigom bumoe Allah. Maka dakwah malam nyoe menyeluruh. Ya, karena ada kamera, ini akan ditonton oleh seluruh dunia. Seluruh dunia ureuëng nonton. Maka payah tapeugah nyoe. Sabe-sabe bék tuwoe bak babah teuh untuk talakée doa bak Allah dengan kalimat syareh aju. "Ya Allah, neubi abu kamoe, ya Allah, neupeupanyang umu, ya Allah." Itu kalimat yang pertama. Mai kheun lé gob teungku man jeuet tameulakée panyang umu. Amdeh talakée kan beubeureukat umu. Teuma mita lakée beupanyang umu, pat iduek masalah. Kan nyang keu umu tentu, umur kan sudah ada ketentuan daripada Allah. Di azali kan ka meuteuntée umu tanyoe. Meuteuntée memang ka meuteuntée, tatudum kan tan. Hana tudum. Maka lakée ateueh nama soe keu soe talakée. Takalon peue itunyok keupada maksiat, peue itunyok keu ibadat. Apalagi keupada abu geutanyoe nyang mulia. Deungon na beliau di teungoh-teungoh geutanyoe, neukalon daerah-daerah gob ngon isu corona mantong kiban kah? Tapi kiban rahmat neubi lé Allah untuk geutanyoe Bireuen. Ya, IAI neukalon bak gob. Geutanyoe dua malam nyoe baru na IAI kan? Hai nyan ulah droe teuh cit. Neubi cit lé Allah. Tapi kan gohlom tameulumpoe nyang keunoe IAI teungku kan? Gohlom. Nyan dum geujaga lé Allah, karena beliau senantiasa selalu sujud dan menangis kepada Allah, memohon keampunan kepada geutanyoe masyarakat Bireuen khususnya, umumnya kepada masyarakat Aceh, bansigom Aceh. Makanya sabe-sabe ureuëng syik lôn nyang meutuwah, nyang berbahagia, sekitar lhée uroe nyang ka u likot atau leubeh, lôn tuan langkah bak Abu, lôn peugah, Abu, alhamdulillah na undangan dakwah di Meunasah Blang Blah dih. Alhamdulillah, neukheun lé Abu, soe undang? Bék salah Abu, para pemuda meutuwah, masyarakat Blang Blah dih bandum meutuwah, bandum seumaté, nyang meunan kheun Abu. Sehingga hana konsep nyang neukhususkan bak ulôn tuan keu masyarakat Blang Blah dih, hana. Artinya seumaté-seumaté, alhamdulillah. Nyang meunan nyang geutanyoe harapkan ureuëng syik lôn, bék sampai tapeulikot ureuëng syik geutanyoe nyang mulia. Nyan sagai peusan pribadi ulôn tuan kepada masyarakat Blang Blah dih pada umumnya. Selanjutnya nyang geutanyoe muliakan Teungku Imum selaku Raja Imum dalam gampông Blang Blah dih, Bapak Geuchik selaku pimpinan pemerintahan tingkat gampông Blang Blah dih. Geutanyoe lakée bak Allah, kiranya Allah memberikan kesehatan kepada gurée-gurée geutanyoe, baik di posisi kepala desa atau teungku imum dalam gampông Blang Blah dih beserta keluarga. Beuneubri lé Allah kesehatan, kekuatan kepada beliau dan keluarganya, agar ék sabe bersama geutanyoe neubimbing geutanyoe kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Taala. Demikian takzim kepada perangkat gampông Blang Blah dih, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha layée dan tuha itot lé uroe, mandum keubagian. Atra jih nyang hana-hana pat pakék, tapi na pat pakék keudroe. Ngon na gobnyan na meuri meutamah KK biuk. Ngon na meutamah KK meuhi ramé gampông biuk. Ngon meuhi ramé gampông le bantuan ijok. Ya meunan. Maka jih hana peue-peue adat tuha layée, peue itot lé uroe hana peue bah binan keudeh. Bék peukeuru-peukeuru. Baba geuduek-duek indra meuninggai keudroe. Ureuëng syik nyang meutuwah nyang berbahagia, selanjutnya takzim kepada para pemuda. Ya, kita khususkan kepada ketua pemudanya. Dengan bimbingan dan arahan ketua pemuda, sehingga para pemuda Gampông Blang Bladeh patut kita acungkan jempol apresiasi yang luar biasa. Nyoe teuh lôn deungoe bacut, peue kheun penyampaian daripada kepala desa geutanyoe atau Bapak Geuchik. Nyoe lagée-lagée nyoe gampông seuharus jih beujeuet keu motivasi gampông-gampông nyang laén, ya, terutama nyang woe keu Kecamatan Jeumpa. Nyoe luar biasa, Teungku. Ha, gohlom na bak gampông-gampông nyang laén. Na, na saboh dua. Ha, meunyoe daerah-daerah kamoe nyan thon-thon 2018 na nyan. Hai jih menurut kan? Menurut. Ha, ini kan ada kamera ya. Apa ya tu? Menurut soe tapeuduek keu geuchik, Soe Teungku Imum? Soe peurangkat gampông? Ha, tapeuduek peureuté apa-apa raboe nyang acara-acara meunoe ada hana jih hana peue nyan. Itanyoe Aceh serba mumang. Asai ka ieu kamoe péng bacut, nyan ka tanyok keu geuchik, ka tanyok keu geuchik, nyan laju tapeuék. Pakon? Karena ureueng kaya han ék geusapu. Nyang kaya pih seb deuk. Karena kaedah harta, iji le han seb, dit leubeh. Nyan, ujong donya jih neujak, kaedah nyan dapat piseuk. Le han seb iji. Beu neukalon watèe peuleumah bak TV nyang peureté sôk bajèe-bajèe kuneng nyang ihu Jakarta, nyang peue peureté awak EU, peue peureté awak. Ka hana awak EU sidroe pih nyang ék sôk-sôk bajèe kuneng Jakarta na? Hana kan? Peureté meukat-meukat cindo ikai peusôk bajèe kuneng. Na, na deungö? Hana. Nyang keu peureté-peureté awak nyoe nyang na jet pribadi umpamanya ya, nyang na peuet mall. Meucab ya nyang ka leubeh harta. Nyoe maka ureueng syik nyang meutuah bèk salah tapiléh peumimpin sabe-sabe, neupeugah lé Allah. Rasulullah juga berpesan. Nyoe ureueng hana meusoe-soe lé piléh ju keu geuchik. Ya, peurangkat-peurangkat hana meusoe kheun bak ngon gaduek kah ju, gaduek, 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 gaduek. Duek ju. Lheueh duek ipeugah lé po blah deh, nyan tapeuduek. Jih pih tai duek. Dumpeue salah. Nyoe maka lôn tuan kan secara pribadi. Cuma meunoe Teungku kan, kan banyak kata-kata pujian terhadap Bapak Geuchik Blang Beuladeh, Teungku Imum Blang Beuladeh, tuha peue Blang Beuladeh, tapujoe mandum dari bunoe kan. Bèk neupike droeneuh meunoe, nyang karena dakwah Blang Beuladeh geupujoe. Nyoe kon bong, kon bong. Nyang hana paih teutap hana paih jih. Bèk gara-gara enteuk nyoe meunyoe beurata ku karat ikei weuek seudeukah enteuk. Bikée bubek ijok jih meulayeue nampu. Sabab kon kuat mita seudeukah. Manten woe-woe dakwah Teungku biasa ijok seudeukah. Ka ijok, iman tacok. Iya kan? Oh, nyang peureulèe, bèk tacok, bèk ijok. Man meuhana kamoe jok Teungku malam singoh, ini jak lom. Ha, cit han kuwoe jak kuéh inoe. Ya, meunan ureueng syik lôn. Jadi dalam hal gampông ini tolong. Ya, mudah-mudahan pulom nanti kan bisa ditonton oleh masyarakat Aceh atau masyarakat-masyarakat luar. Peureulèe tapeugöt saboh peukheun perangkat dalam gampông, yaitu perangkat yang Islami, takalon daripada pemimpin ilèe. Oh, takalon geuchik nyoe mantap that geuchik. Pakon na ileumèe agama. Muphom. Teungku Imum hayeue, geuchik hayeue, tuha peuet, beunyang hayeue lom. Dusun, ya lom, dusun. Nyan dusun beuleupah keu imum, na cara. Nyan lagèe nyan piléh. Bèk ta-eu sigam wét-wét, wét-wét, hana buet sapeue jih. Lakèe ka duek kah aju keu dusun nyan kiban. Hai kèe na dak muphom, teunang, masalah muphom na urusan kèe deuh, kèe tulak-tulak. Phak gampông Teungku. Percaya atau tidak itu terserah, ya. Maka ini tolong diperhatikan, apalagi kan karena karakter-karakter yang harus kita bentuk di dalam tuha peuet, tuha lapan nyan, orang-orang yang sudah terlepas daripada ilmu fikah, ilmu tauhid, fikah, tasawuf dan mantek. Nyang penting that bak ileumèe bak ureueng tuha nyang taneuk peuduek dalam perangkat gampông. Peureulèe ileumèe tauhid, watèe karu ureueng lam gampông singoh, tiep-tiep dusun meungadu bak keupala dusun droe. Kheun keupala dusun, "Ayak, nyoe karu, peue masalah?" Kèe keu watèe lôn yue seumbahyang suami lôn hana item seumbahyang ikheun barang geupeu nyan. Nyang kira-kira ék murtad. Kita mengerti masalah ilmu tauhid. Tateu'oh, oh, kiban karakter yang mengarah kepada kemurtadan, nauzubillah. Kita mengerti, karena bak ureueng tuha na ileumèe tauhid bunoe, kita bisa selesaikan tingkat dusun. Sehingga Teungku Imum hana geuteupeue geuchik, meugeuteupeue dan idéh seungab ju. Iya kan? Itu ileumèe tauhid. Ileumèe fikah juga demikian. Barangkapeue masalah kita bisa tuntaskan lewat dusun. Nyoe kon. Palak geuteungoh malam lé peue masalah iteunak lakoe lé peurumoh. Engkai teunak, ka meurusan kheun lé lakoe. Nyoe ka jeuet man étnoe ju geutanyoe malam nyoe, bèk lé meusapat. Peue kan taleuek lôn? Kan pokok jih ka lheueh kupeugah. Nyan sang kalimat taleuek goe. Bèk, bèk lôn gohlom kutaleuek. Peue gohlom tanyoe ka toe? Ya tajak bak dusun ya. Bak tajak bak dusun. Bak dusun. Ai bunoe kupeuingat ureueng inong lôn, tapi sang nada geupeugah gobnyan mengarah kepada gét teumaleuek sang. Kiban geukheun? Kupeugah ka seb onoe tanyoe dua teuh. Nyan na rhot keu taleuek Teungku Imum. Oh, dusun. Nyan, ikei kureueng muphom di ata nyan, hana muphom ni. Nyan ka meulayeue, kan ka meulayeue kan? Meukiban cara nyoe Pak Dusun nyang model-model meunoe. Hai peue ka tanyong bak kèe tajak bak Teungku Imum. Kheun lé Teungku Imum. Kiban cara lé droeneuh. Duek keu dusun teupeu han keumah. Kèe ka lheueh kupeugah han kutem mani duek droeneuh peugah eunteuk gaji ni 7% droeneuh bacut. Oh, rupanya na kong kali kong. Na pembagian hasil di belakang layar. Trok teuk bak Teungku Imum, peue kheun Teungku Imum? Hai nyoe masalah nyoe berarti meunyoe memang hai tem reda nyoe kan payah tahôi u meulasah, ka trok u meulasah. Man trok u meulasah, saboh gampông jitipue. Keuleubut apapun ada persoalan di tingkat gampông, kalau penyelesaian di meunasah itu sifatnya umum. Mandum ureueng jitipue. Nyoe keuh kekurangan ilmu di pihak perangkat-perangkat gampông ini tolong direvisi kembali ya. Nyan na meurumpok tigam bakong atau ureueng hana muphom agama, neupeugah bak gobnyan, "Pak, droeneuh di bangku panjangkan lé sementara, Pak." Kheun hai ureueng gampông, ureueng gampông ka hana muphom bangku panjang. Kiban lé bangku panjang. Neuseutôt ju bangku nyang paleng panyang hinan neusangak jih lé that. Bèk lé neujak duek lam gampông. Nyoe neupeuratikan nyoe. Nyang gohlom mantek dalam bab tasawuf, gohlom dalam bab mantek. Ha, dalam rapat uroe nyoe lam meunasah-meunasah deh takalon kan cukup le ureueng protes nyan. Ha, watèe rapat. Neukalon keu rapat jameun, ayah, mi, rapat jameun. Rapat jameun lheueh seumayang mugreb duek rapat, ibang isya selesai rapat. Jameun tapi jameun. Uroe nyoe lheueh seumayang isya phon rapat, poh 3 malam gohlom pat rumoh ureueng. Poh 3 malam. Tinggai kheun-kheun lewat nyoe, man kiban cara nyoe rapat na selesai. Pokok jih beulheueh malam nyoe. Ma nyoe ka poh 3 malam. Hana peue adak bloe bu pih jeuet, sabab na péng gampông. Cok péng jak bloe bu, meulemak jih inan meunasah. Rapat hana lheueh. Pakon? Óh lheueh nyan pat-pat nyang tapeuduek rapat baik di masjid atau di meunasah-meunasah ya, hari ini bak thon tinggi nyoe, ka le ureueng carông. Sehingga han putôh-putôh masalah. Watèe taneuk peugöt saboh program si ka na protes, han jeuet meunan. Isut blah bèk lagèe nyan. Seolah-olah ka le ureueng carông. Jadi han le-le. Tinyoe usulan tinyoe hana pat, tijih hana pat, nyang ka tapeugah tinyoe hana jeulaih. Meukaru teuk. Watèe tacék, kon carông droe geuh. Nyoe kôb le, teungku, kôb le nyoe bak masa jinoe, carông ureueng ngon internet dum. Ha? Leubeh-leubeh pulo masalah-masalah agama kan? Masalah-masalah luar biasa ureueng dumpeue ngon internet. Maka lôn keuneuk peugah bacut mi dan ayah, watèe tajak bak keudè kupi, mandum sibuk kan? Sagoe blah nan duek saboh tumpôk, blah nan duek saboh tumpôk. Blah deh. Óh watèe tajak, tacék-cék droe teuh, tadeungoe teuh, bandum teungoh membicarakan masalah Ukraina dengan Rusia. Hayu ureueng Aceh. Neupike kiban droeneuh. Bapak keudè kupi ci neujak, pat nyang meutumpôk ureueng ci neujak, peue geupeugah? Nyoe Ukraina baroesa nyan keunong nuklir dari Rusia, rhah teumé cok silop. Tatanyong teuk, pajan peuleueh? Baroesa. Igob mi teupeu roi tai deh lom, inoe ka jadeh prang gob. Ya keudua bayeue ureueng geutanyoe. Tapi yang anehnya, ya, ureueng geutanyoe le sok tahu. Modal peue? TikTok saboh, YouTube saboh. Dan Abu Lop nyan peue nyang ipeugah inan, lagèe banjir. Iya kan? Di Bireuen gohlom banjir. Ipasoe ju keunan bak TikTok, banjir thon 2011. Ka mumang kai i lom. Padahai gob deungon keuroi eh. Tajam. Nyoe bak keudè-keudè kupi, kalau tidak percaya nanti kita buktikan, Pak. Ya, Ayah. Antum nyoe na bak keudè kupi, ureueng tinggai peugah masalah Ukraina dan Rusia. Tinggai muprang awaknyan ngeri that. Senjata nuklir Rusia nyan luar biasa. Teuntèe nyang pane eu, ikei deh peuleumah bak dek bak nyan diku. Ka, aci neujak beutôi. Ureueng tinggai geuduek kan? Tinggai geuduek peugah-peugah Ukraina, Rusia, Ukraina, Rusia. Tajak tadong di samping. Peue masalah, Pak? Ukraina ngon Rusia teungoh imuprang. Aci neutanyong, peue gara-gara imuprang dua ai? Ci tanyong niko. Ilôn ka lheueh lôn teh. Ka lheueh lôn teh ilôn. Seperti tuha-tuha nyang keuneuk meuninggai kan? Duek inan bak warong kupi teungoh peugah. Gob muprang, itanyoe singoh keuneuk trok malek mawöt. Peue urusan gob muprang? Kan tiep woe tiep beuet-beuet dan meuratéb-ratéb dang-dang maté teujeuet cit. Nyoe Ukraina Rusia. Lôn jak ilôn. Assalamualaikum, Ayah. Waalaikumsalam, Teungku. Neuduek, Teungku, ngat neudeungoe nyoe na beurita, peue beurita? Ukraina ngon Rusia teungoh imuprang. Peue masalah? Masalah minyeuk makan hana nampak bloe lé. Makan ka pungo nyan. Igob hana peureulèe minyeuk imuprang. Ngon komputer nyan keutik-keutik, dak binéh WC teubeureutoh. Puam, cok. Nyan gob. Ka inoe bak geutanyoe. Miyueb makan ka sulit. Nyoe keuh maka ureuëng syiek lôn jangan sok pintar. Kenapa? Karena ada tiba masanya. Watée ka troh bak masa teungoh neukalon umi ayah. Ya, mudah-mudahan kita tidak takabur dalam penyampaian dan tidak mendahului daripada ketentuan Allah. Putra, trok bak masa internet nyoe akan geupeugadôh lé Allah. Nyan neucam, neutak tanda, insya Allah mudah-mudahan. Neutuléh bak buku sikrek. Nyoe kira karab maté neupeusan bak aneuk nyoe, ureuëng Teungku Putéh malam nyoe. Ka teuleung Teungku Putéh na gura hana? Ron bék keujam that lah. Singoh droe kong kujeuet lewat lé keunoe rot. Kon teuh geupeugah meunoe kon, Teungku Putéh, Teungku Putéh, nyoe ureuëng ijo pih putéh. Tapi bék keujam cit kan? Tapi enteuk lah jeuet tajelaskan laén waktu mi ayah ya. Masalah nan Teungku Putéh, Teungku Itam, Teungku Ijo nyan itam urusan nyan. Pokok jih dak itam-itam. Nyang kadang inoe nyang keu nyan teungku nyan aju. Enteuk tapeuteupat lom. Nyang meunan ureuëng syiek nyang meutuah ayah nyang berbahagia. Nyoe teuh ka geupeuseutôb lé Allah enteuk internet, YouTube hana pat kalon, TikTok hana buka lé, internet jaringan HP tidak ada. Trok masa, trok. Nyoe keuh inoe barô teutahe-tahe tu. Nyan barô aman lom, kondusif lom. Ha? Nanggroe geutanyoe kondusif lom. Hana lé ureuëng nyang sok-sok carông tu. Hana mampu peugah lé tu. Watée tapakat jak u meulasah sang-sang sibuk hana mampu. Nyoe keuh uroe nyoe teungoh masa meunoe. Maka jangan sampai terlalaikan watée-watée geutanyoe. Di mana takalon uroe nyoe, nyoe saboh anugerah yang luar biasa. Allah mantong geupiléh geutanyoe. Sebagai apa? Sebagai tamunya Rajab. Juga alhamdulillah geutanyoe termasuk tamunya Sya'ban. Alhamdulillah. Dan mudah-mudahan kita mohon kepada Allah Subhanahu wa Taala dan berkat doa ayah rohani geutanyoe, beuneubri lé Allah geutanyoe bandum beserta abu dan keluarganya bersama-sama beuneubri kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Taala untuk kita masuki dalam bulan suci Ramadan. Amin. Mi ayah sebagai, dan adoe-adoe lôn nyang meutuwah, bunoe watée pembagian hadiah na agak bacut jih lôn kalon. Na ma aneuk miet geuduek bak sagoe nyan. Nyang bak sagoe nyan. Oh, meunoe lah. Nyan ma aneuk miet nyang duek bak sagoe nyan. Iklik aneuk miet. Ilôn ka hina lôn duek lôn ngieng pu. Rupanya icuti lé mai. Icuti kheun lé mai. Nyang ka eu aneuk gob, nyang ka eu aneuk gob. I eu aneuk manyak nyan teuma mai. Peue ma neucuti lôn? Ka eu aneuk gob meuteumé hadiah, meuteumé piala. Keu gét kah? Hai ma, po kucok piala ikée meukuak beuet dan. Hai mi, aneuk peureulée meurumpok juara, tiak jok beuet, ikot perlombaan, insya Allah. Han meurumpok uroe nyoe meurumpok ukeue. Ladôm mai, geutanyoe ayah pun ya, jangan biasa kali mengeluarkan kata-kata yang tidak patut di depan anak-anak. Itu tolong diperhatikan. Aneuk miet tajak jok bak beuet, ya kan? Tajak jok bak beuet, neuk, kajak beuet, kajak beuet meutuah, kajak beuet meutuah. Man droeneuh ayah, ka ka eu bantat-bantat yah aku. Geutijak keu ma aneuk, ka ka eu bantat-bantat yah keu, kajak beuet kah, bék bantat kah. Aneuk miet hana jak beuet lé, iseumiké beuti yah keudroe bantat ureuëng. Bék peugah-peugah bahasa nyan. Tapeugah ju bak aneuk, "Nyak, jak beuet nyak kah meutuah. Ayah keuh nyoe qari, ikah beujeuet keu qariah. Jak beuet meutuah. Meunyoe ayah jameun leupah ngon ét, apa keu Masailal Muhtadin, beujeuet kah keu Bajuri, insya Allah. Neuk beujeuet keu seumeubeuet. Jak beuet meutuah, jak beuet meutuah. Rayeuk that dukungan bak ayah. Neuk meunyoe meurumpok juara ikah meuseuti geubri tangen, kubloe tangen ilong saboh teuk, kiban lom." Nyang meunan bi motivasi. Tapi bék lagée ureuëng syiek jameun. Ureuëng syiek jameun le geubri harapan keupada aneuk. Neuk, kapeulara aju leumo, neuk, untuk kubloe honda ka saboh, kapeulara aju, kapeulara aju. Aneuk miet seumayang-seumayang, aneuk teumé jak minta naleueng ikoh, naleueng ngon jumot kan, ikheun lé ngon. Jumot that koh naleueng ka koh. Ujeue-ujeue raya geulanteue pih koh naleueng cit. Kée geubloe honda lé yah kon teuk. Geupeugah lé yah kée nyoe geupeubloe leumo nyoe teuk geubloe honda kée. Rupanya teuh geubloe peue honda droeneuh, honda remote dong. Nyan dak beurangkasoe aneuk hai patéh lé mi. Nyan itu tolong diperhatikan. Maka geutanyoe ureuëng syiek uroe nyoe, peuteubiet péng, peuteubiet biaya, tenaga, pikiran, sokong aneuk bak teumpat pengajian. Andai kata meurumpok juara, supo até, supo yah nyang han bangga, terharu. Lôn tuan cukôp seumangat lôn kalon aneuk geutanyoe nyang meurumpok itangen sanyoe, kiban nyum peurasaan yah hi. Coba bayangkan. Maka ureuëng syiek lôn, thon nyoe ka keumada 'oh noe, tapi untuk tahun depan usahakan beu aneuk geutanyoe. Peugah bak aneuk, "Neuk, na ka eu kan, na ka eu ngon keu meurumpok itangen kan, ci usahakan ika thon nyoe beukeukah itangen nyan." Nyang minyeuk meurupa, kubloe saboh teuk, dua boh. Man ho lôn ba itu dua-dua boh. 3 minggu sigoe kayém. Ya, yang pasti kasih dukungan mi meutuwah ayah yang berbahagia. Ka, lôn keumeuk tanyong lé mi. Allah Subhanahu wa Taala neupeugét buleuen 12 buleuen. Neupeugét buleuen, neuciptakan buleuen itu 12 bulan, ya. Lôn neuk tanyong ilée, yang pertama buleuen peue? Januari, memang nyoe peureté-peureté awak blah dih. Nyang ka icetak lé awak nyoe nyan kalender Yahudi nyan. Allah neuciptakan, neupeugét buleuen, kan itu pertanyaannya. Yang pertama bulan Muharram, Safar, hitung, hitung. Muharram, Safar. Sya'ban, Ramadan, Syawal. 12 buleuen neupeugét lé Allah. Juga Allah neupeugah melalui nabinya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalam 12 buleuen Allah neucintai 4 bulan. 4 buleuen dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama itu terpisah, yaitu bulan Muharram. Bulan Muharram banyak peristiwa-peristiwa dan kejadian-kejadian yang menyangkut dengan kenabian rasul, rasul-rasulnya. Demikian juga peristiwa terbunuhnya Saidina Husain, cuco daripada Rasulullah, bak 10 Muharram di Karbala, bak 10 Muharram. Maka hinan istimewa. Peue neukheun lé Rasulullah? "Afdalus siyam ba'da Ramadan syahrullahil Muharram." Seuneugét-neugét puasa óh lheueh Ramadan, itu yaitu puasa pada buleuen Muharram. Itu yang pertama, ureuëng syiek meutuwah ayah yang berbahagia. Maka hinan sunat puasa bék bak 10 Muharram. Tok. Karena kenapa? Karena bék saban that dengan ibadah puasanya Yahudi. Tanyoe meunyoe kon dari 9 tacok, ka keu 10, 11. Meunyoe bék lhée. Ha, tapi leubeh gét lhée, 9, 10, 11 Muharram. Itu yang pertama. 3 bulan yang meusapat. Itu Rajab, Sya'ban, Ramadan. Itu bulan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dalam saboh hadis Rasulullah neusampaikan, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahrul ummati." Rajab itu bulan Allah. Sya'ban buleuen lôn, kata Rasulullah. Dan Ramadan itu adalah buleuen umat lôn. Ureuëng syiek lôn, nyoe hinoe ilée beutapahami bahwa buleuen Rajab itu adalah buleuen untuk peugleh tuboh. Tuboh. Taboh contoh mi, buleuen Rajab ialah buleuen peugleh tuboh. Tuboh nyoe mi meutuwah. Tuboh nyan ibarat ablak. Ablak. Na muphom ablak, eh? Ha? Inan na muphom? Ablak nyan bruk lampu. Bruk lampu, baik itu lampu Honda atau lampu motor, terserah. Bruk jih nyan, nyan buleuen Rajab. Ya, buleuen Sya'ban itu sibagoe bola lampu. Bola lampu. Nyoe beutingat, karena nanti pembicaraan kita terkait keunoe. Yang pertama, bulan Rajab sibagoe ablak lampu. Ablak. Ya, yang kedua Sya'ban sibagoe bola lampu. Yang ketiga Ramadan sibagoe setrum untuk memancarkan cahaya lampu. Nyoe beutingat inoe ilée. Ka, bak buleuen Rajab atau buleuen-buleuen nyang laén ban 12 buleuen, itu semua bulan ada terkandung pelajaran, kejadian yang di mana semua itu seolah-olah Allah geuneuk tugur geutanyoe yang masih diberikan kesempatan hidup. Coba bayangkan ni, ayah. Coba bayangkan bak buleuen nyang meutuwah nyoe, barakon na syahra geutanyoe nyang ka neuwoe bak Allah. Bak thon nyang ka u likot, tapi Sya'ban kali nyoe hana lé beliau, ka neuwoe bak Allah. Pakon lôn mantong neubri keuseumpatan oleh Allah, seolah-olah Allah membuka peluang atau kesempatan kepada geutanyoe. Masih diberikan umur panjang, seolah-olah neutegur lé Allah, "Mantong lôn bri umu panyang, bék lé lalée, segera perbaiki dalam bulan Rajab." Itu ada kejadian sakral atau peristiwa yang tertulis dengan tinta emas. Nyang kiamat donya han pernah soe na hapôh nyan. Tidak seorang pun yang dapat hapus peristiwa tersebut, ialah Rasulullah, Isra dan Mi'rajnya Rasulullah, yaitu sampoe troh keudeh u langét keutujoh, u Sidratul Muntaha, jak meurumpok ngon Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe neukalon, mi, lôn peugah singkat-singkat mantong. Dek na gaséh sayang Rasulullah kepada umat. Óh watée neuneuk woe daripada meurumpok ngon Allah, na kalimat-kalimat nyang memang han meupeulikot umat. Bék meupeulikot umat, nyang dum sayang Nabi kepada umatnya. Sehingga neuteupeue lé Allah apa keinginan kekasihnya. Karena meurumpok ngon Allah, yaitu meurumpok secara langsung dengan Allah. Sehingga neujoklah oleh-oleh oleh Allah kepada Rasulnya, yaitu berupa sembahyang. Walau uroe nyoe kita banyak menyepelekan perkara salat, umi dan ayah, tapi kalau kita tahu hakikatnya daripada ibadah salat, sesungguhnya hana soe ureuëng jak keubah seumayang. Soe hana peureulée meurumpok ngon Tuhan teuh? Ha? Ngon saboh zat nyang maha tunggal, nyang ka lheueh neuciptakan geutanyoe, geubri keuhidupan, dan Allah mencukupkan, memfasilitasi kehidupan kita. Soe nyang hana peureulée meurumpok? Nyan terbeusit dalam hati Rasulullah, sehingga neuteupeue lé Allah, neujoklah ibadah salat kepada umat Muhammad, neuyue kerjakan sembahyang. Seolah-olah hadiah sembahyang nyan Allah juga neubri kesempatan kepada umat Muhammad untuk meurumpok ngon Allah. Bagaimana Rasulnya, bagaimana nabinya neupeu-Isra Mi'raj lé Allah, neupeuék keudeh u langét nyang meurumpok ngon Allah. Tanyoe geupeumeurumpok cit ngon Allah melalui ibadah salat, ureuëng syiek lôn. Maka mi'raj geutanyoe ureuëng beriman umat Muhammad, yaitu bak sembahyang meurumpok ngon Allah. Maka senantiasalah lé geutanyoe nyang banyak meninggalkan ibadah salat, segera qadha. Ketika menjumpai bulan Rajab, inilah teguran Allah. Peue ka meulayi sembahyang? Sadarlah, wahai manusia, di mana hidup sudah tidak ada. Bék lé tameuangan-angan, cit hana lé, ureuëng syiek lôn, hana lé. Nyoe apabila jadeh peperangan nyoe, ha? Jadeh perang dunia keulhée nyoe. Peue atra taharab lé ureuëng syiek lôn? Ekspor impor bahan makanan pokok dihentikan. Peue atra taneuk preh? Hana lé, Teungku meutuah. Melainkan kita kembali kepada jalan Allah lewat memperbaiki hubungan geutanyoe ngon Allah yang sudah sekian lama retak, bahkan jiôh that geutanyoe ngon Allah. Maka nyoe kheueh itamong buleuen Rajab seolah-olah Allah memanggil kembali hamba-Nya. "Wahai hamba Lôn, nyoe mantong Lôn bri kesempatan gata udeb dalam buleuen Rajab, kembalilah. Ha? Ibadah salat yang sekian lama sudah engkau tinggalkan, qadha, bayar, kembalilah kepada-Ku." Kadang-kadang hana tatujan umu taneuk woe bak Allah mi. Kadang-kadang pulang buleuen Syakban, akan tetapi kita sudah memperbaiki ibadah hubungan dengan Allah ka jroh bak buleuen Rajab, neucok bak Syakban ka jroh tanyoe tawoe bak Allah. Demikian juga ka lheueh tapeubuet, namun Allah neubri lom kesempatan bak buleuen Syakban juga jangan disia-siakan. Buleuen Syakban nyoe luar biasa fadilah, ureuëng syiek lôn. Sebagaimana neukheun lé Rasulullah dalam saboh hadis, "Yarfa'ullahu," Allah mengangkat, "a'malul ibadi kulliha fi hadza syahri." Allah mengangkat semua amal perbuatan manusia, kulliha fi hadza syahri, yaitu pada bulan ini, bak buleuen nyoe. Itu Rasulullah yang mengatakan, terdapat bulan pengangkatan amal perbuatan manusia, itu pada malam nisfu Sya'ban. Walau, ya, hari ini sudah ada isu, cukup ground isu. Sembahyang sunat tasbih itu tidak disunnahkan. Ka meulayi, ka meulayi, ka meulayi. Maka kalau kurang hati-hati, nyoe na lom ukeue nyoe. Sunat tasbih hana disunnahkan. Alèh kiban cara hana disunnahkan, hom, tapi lôn kalon dalam kitab Majmu' jilid 3, halaman 347, halaman 348, jelas. Ha, apa dikatakan oleh Imam Nawawi? Sepakat ulama, salat sunat tasbih itu sunnah hukumnya. Nyoe peristiwa luar biasa bak buleuen nyoe, mi dan ayah, dan jangan disepelekan. Buleuen Syakban nyoe cukup istimewa. Sibarang kasoe nyang mantong neubri kesempatan udeb lé Allah bak buleuen Syakban, bersyukurlah kepada Allah, mi meutuwah. Karena ada peristiwa yang luar biasa. Bak malam 13 Syakban. 13 Syakban, Allah geupeurintahkan malaikat Jibril. Nyoe lôn peugah mi tajam-tajam bacut karena cuaca. Ha, bèk enteuk tiba-tiba itreun ujeuen, neubeurangkat droe, tinggai droe keunoe keu jagong teulhô. Ha, maka jih tajam-tajam bacut, droeneuh punyueng keunoe, mata keunoe, até keunoe, jaroe pih keunoe. Jaroe-jaroe keunoe, bèk jaroe bak HP. Bèk na HP Android nyang yum sijuta 200, sibok nampu. I gob Android, pu Apple geupakai, hana geubuok. Kubah, kubah keudeh, kubah keudeh. Bak 13 Syakban, Allah perintahkan malaikat Jibril, "Bangunkan kekasihku." Ha, yue teungadah kepalanya ke langit, yue leueng jaroe. Neujak malaikat Jibril, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Neupeurintah lé Allah, neubeudôh hai Rasulullah, neutangah u langét. Neuleueng jaroe hai Rasulullah. Sesungguh jih malam nyoe Allah memberikan sepertiga kebebasan kepada umatmu, wahai Muhammad. Neubeudôh Nabi geutanyoe. Watèe neubeudôh neuneuk sujud kepada Allah, neutanyong bak Jibril, "Jibril, bukankah engkau tadi mengatakan bahwa Allah memberikan sepertiga kebebasan kepada umatku?" "Nyo, ya Muhammad. Cuman nyang laén, Jibril, hana muphom lôn. Lagèe nyan disampaikan oleh Allah." Neuleueng jaroe Nabi geutanyoe neulakèe peungampunan dosa keupada geutanyoe umat mi meutuwah. Malam ke-14 Syakban, juga kembali Allah memerintahkan malaikat Jibril, "Jibril, bangunkan kekasihku. Ha? Yue tangah keunoe u langét. Yue leueng jaroe lakèe keampunan kepada umatnya. Sesungguhnya malam nyoe lôn bi siteungoh kebebasan kepada umat Muhammad." Neujak lom malaikat Jibril. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, Jibril." "Muhammad, Allah neuyue pugoe gata." Nyan watèe pugoe-pugoe inoe, Nabi geutanyoe kon teungeut, bèk salah haba enteuk. Peucit dalam keadaan berbaring, beudôh. Geuyue beudôh, Allah berpesan, neutangah keudeh u langét, neuleueng jaroe neulakèe kebebasan kepada umat. Sesungguh jih malam nyoe siteungoh umat gata Allah beri kebebasan, hai Muhammad. Neukheun lé Nabi geutanyoe, "Jibril, bagaimana keadaan yang lainnya, Jibril?" "Ulôn hana muphom, Allah cuma neuyue sampaikan pesan nyang ka lheueh lôn tuan sampaikan." Neubeudôh Nabi geutanyoe neuleueng jaroe bak 14 Syakban. Ketika malam 15 Syakban, ureueng syik nyang meutuwah, ayah yang berbahagia, kembali Allah neupeurintahkan malaikat Jibril, "Pugoe keukaséh lôn, pugoe keukaséh lôn. Sesungguh jih malam nyoe ubena umat Muhammad akan saya berikan kebebasan." Neubeudôh ngon tajam malaikat Jibril neujak pugoe Nabi geutanyoe, "Muhammad, Allah neupeurintahkan neuyue beudôh gata, neuyue tangah muka gata keudeh u langét." Bak malam nisfu Syakban, ketika Rasulullah neutangah keudeh u langét, sesungguhnya Allah membukakan ubena pintoe langét mi meutuwah sampai deuh bak pandangan Rasulullah araisy kursi. Subhanallah. Artinya, Allah membukakan lebar-lebar pintu rahmat yang na daripada langét ketujoh neuyue plè keunoe. Permintaan Rasulullah bak malam nisfu Syakban, malam 15. Maka lheueh neumeulakèe lé Nabi geutanyoe, tiba-tiba teungoh malam mi, karena watèe nyan hana lé Khadijah, Rasulullah bersama Sayyidah Aisyah teungoh teungeut malam. Tiba-tiba watèe neugeue teumpat éh lé Aisyah, hana lé. Neujingeuk Rasulullah sudah tiada. Hana lé Rasulullah. Kaget, neubeudôh ju Aisyah, ka susah. Tapi watèe nyan Rasulullah ka na padum-padum boh peurumoh. Artinya ka meutamah peurumoh dari si Aisyah dan lainnya. Teuingat Aisyah, apakah Rasulullah neuwoe bak peurumoh nyang laén? Tapi tidak mungkin. Karena Rasulullah meuseu jatah lôn teutap bak lôn. Meunyoe jatah keudeh, pasti keudeh. Tidak pernah jatah ideh neubagi keunoe atah inoe, itu tidak pernah. Begitu adilnya Rasulullah. Maka teuingat Aisyah, lalu ke mana beliau? Hana teuingat beliau malam nisfu. Teuingat neuh, bah lôn ci jak ilèe bak rumoh si nyak neuh, Fatimah. Neujak peue kheun Aisyah, troh di hadapan pintoe rumoh Fatimah. "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," kata Fatimah. "Soe i luwa?" "Lôn neuk, bunda neuh, istrinya Rasulullah." Kaget Fatimah, "Ada apa? Peue atra ilèe nyoe? Teungoh-teungoh malam hantom meurakon." Lagèe geutanyoe keunan sigadoh-gadoh lakoe teungoh-teungoh malam na. Na mi? Aja ka teungoh malam watèe tageuk ka tan lé lakoe na. Ada deungoe nyoe lé, enteuk muho keudroe lakoe droeneuh. Adi singoh hana hék that seutôt. Nyoe meunyoe hana hadir bak dakwah malam nyoe, malam singoh gadôh lakoe, han dapat seutôt ban patéh lôn. Tapi meunyoe hadir, insya Allah neukalon teuk. Maka neutanyong lé Fatimah, "Ada apa, Bunda?" "Meunoe, ya. Yang pertama lôn lakèe meu'ah ka mengganggu droeneuh, ka mengganggu istirahat droeneuh teungoh malam." Watèe nyan teungoh neupeugah nyan, Saidina Ali pun keluar, ya, neudong Saidina Ali, juga Hasan dan Husain pun ikut. Neubeudôh mandum. "Dengan kedatangan saya, setidaknya ka mengganggu istirahat droeneuh, ya, dan suami droeneuh, juga aneuk-aneuk droeneuh ka mengganggu. Lôn lakèe meu'ah." "Ada apa, Bunda?" "Meunoe, ya, ayah gata tiba-tiba menghilang, hana bak teumpat éh. Watèe lôn geue lôn kalon hana neuh, lôn susah. Peue na neuwoe bak istri-istrinya yang lain, saya pun tidak tahu." Neukheun lé Saidina Ali, ya, tanda Saidina Ali itu orang cerdas. Neukheun lé Saidina Ali, "Bunda kamoe, meunoe meudong. Insya Allah saya tahu di mana Rasulullah. Tajak seutôt u masjid lé jeuet." Oh gèt, beudôh teuk sama-sama jak kalon u masjid. Ternyata hana. Hana cit, meutamah susah Aisyah. Neukheun lé Saidina Ali, "Bèk gundah, Bunda, bèk gundah, bèk gundah. Saya tahu tempat yang lain daripada Rasulullah sering neukunjungi keunan, walau teungoh malam." "Di mana itu?" Neuseutôt. Watèe dari kejauhan, rupanya di daerah makam, makam Baqi. Ya, daerah makam nyan terpancarlah sinar cahaya kenabian itu sampai u langit. Peungeuh. Keudeh. Nyang inan hana neungieng droen. Nyang inan nyang luwa-luwa jih neungieng keudeh. Keudeh. Sampai trok keudeh. Neukheun lé Saidina Ali dari kejauhan, "Bunda, peue na neukalon cahaya trang ipat Bunda yang terpancar ke langit?" "Na, na, Ali." "Ah, insya Allah itulah cahayanya daripada Rasulullah." Jak tabeutôi, jak teuk beutôi, beutôi, beutôi aju-aju. Bak neukalon beutôi Rasulullah teungoh neusujud. Karena di mana sujudnya Rasulullah hinan teuteuhah pintoe langit. Nyang hinan teungoh neusujud, neumohon kepada Allah, "In tu'adzibhum fa innahum ibaduka." Ya Allah, apabila neuazab umat lôn, ya Allah, neuazab mereka, ya Allah, sesungguh jih mereka nyan umat-umat lôn nyoe adalah hamba Droeneuh cit, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon umat lôn, ya Allah. Neupeuamphon umat lôn, sesungguhnya Engkau Maha Perkasa lagi Bijaksana, ya Allah. Neukliek, neumon rhot ie mata Rasulullah. Sehingga wajah Fatimah langsung pucat karena dia neukalon ayah teungoh neusujud neurhot ie mata. Neujak sinyak, karena Rasulullah merasa tidak ada orang lain, maka jih neumo sejadi-jadinya neumo inan. Fatimah weueh that, neujak toe ngon sujudnya dari Rasulullah. "Ayah, ayahanda lôn, ayah pakon neumo, ayah? Ayah, peue na musoh nyang ancam droeneuh ayah nyoe? Ayah neupeugah bak lôn, ayah, bèk neutanggong sidroeneuh. Peue na musoh nyang ancam droeneuh ayah? Atau ada wahyu Allah yang turun? Pakon neumo ayah? Pakon hinoe neusujud ayah? Ada apa? Ayah neupeugah bak kamoe, ayah." Neutangah wajah Rasulullah kepada Fatimah, "Neuk, lôn peugah bak gata, neuk, bak malam nyoe Allah neubri keuseumpatan keu lôn untuk lôn mohonkan keuampunan daripada dosa setiap umat lôn. Bak malam nyoe neubuka pintoe rahmat lé Allah. Neuk, meunyoe na sayang, meunyoe na peureulèe keuridaan lôn keupada gata nyoe, hai Fatimah, hai Aisyah, Ali, Hasan dan Husain, kalian jika mengharapkan keridaanku, bantu aku, tabantu lôn untuk sujud tamohon ampun untuk umat kita, untuk umat lôn. Tabantu meutuwah, tabantu meutuwah. Aisyah, sujudlah, mohonlah pengampunan untuk kaum wanita, umat lôn yang na di seluruh penjuru bumi. Mohon, wahai Aisyah." Neusujud Aisyah. "Fatimah, tabantu meutuwah, tabantu Fatimah. Tasujud, talakée untuk aneuk miet, aneuk muda, talakée untuk beuneupeuamphon desya." Dan juga Saidina Ali, "Ali, sujudlah engkau bersamaku. Mohonlah pengampunan kepada Allah untuk para pemuda dan ureuëng agam khususnya, yaitu umat lôn beuneupeuamphon desya." Maka sujud mereka mandum bak malam nisfu Sya'ban neumohon amphon kepada umat. Mi, ayah yang meutuwah yang berbahagia, coba bayangkan bagaimana tulus ikhlasnya perjuangan Rasulullah dalam memohonkan pengampunan maaf kepada umatnya. Ureuëng syik lôn, sadarlah, di mana pun geutanyoe bak malam nisfu, Bék lé tameugadôh droe teuh. Ho ka syedara-syedara lôn nyang memang tukang-tukang siep? Ho ka na meutamé nyoe? Nyoe bak malam neubuka pintoe rahmat, kembalilah bertaubat kepada Allah. Nyoe bék lé, nyang neukalon kiban peujuangan Rasulullah. Bék lé dok bak meja judi dak jeuet. Nyoe hinoe ka lheueh seumayang tasbeh. Ka hana teuoleh. Nyang kan. Pajan? Alhamdulillah. Inoe hana. Bék lé bicah-bicah lam gampông, nyan cukôp le fadilah taseumbayang tasbeh. Tapi bék neukheun-kheun salah kheun lagée jinoe kan, seumbahyang sunat nisfu, meumanggop. Ha, sunat tasbeh itu boleh dikerjakan walau kon bak buleuen nisfu keudeh, kon bak malam nisfu. Ha? Adak luwa-luwa buleuen laén hana meudaleh jih ibadat nyang dilakukan tiep uroe jeuet. Seumbahyang untuk lakée peungampunan dosa. Cuman pakon geuleubehkan bak malam nisfu, nyang keu peristiwa bunoe lam sejarah, yaitu bak malam nisfu Syakban teubuka pintoe rahmat, pintoe-pintoe langét teubuka untuk neubri peungampunan keupada geutanyoe. Itulah keistimewaan malam nisfu. Adapun salatnya tetap sama, seumbahyang tasbeh. Ureuëng ladôm beu-o geuh, bak treb-treb that. Lheueh Fatihah, ayat pendek. Ayat pendek, "Qul ya ayyuhal kafirun." Óh lheueh nyan, tasbeh 15 goe. Nyang ka meulayeue jih nan kon. Ya, peureute-peureute aneuk muda jih dah pakat tu. Tapi laén lah pemuda Blang Beuladeh memang senior-senior ha. Itu pulé gob, itu pulé gob. Beuklam seumayang nisfu, ka sampai trok bak WC ureuëng dong, ya kan? Iya. Ai maksud jih le lam WC daripada lam lasa. Pajan cit lom taneuk preh aduen meutuwah ureuëng syiek lôn, ya? Nyang keu tapreh-preh sibak, Allah, ya Allah, neubri keuseumpatan nisfu, ya Allah, keuseumpatan nisfu, ya Allah. Tapreh seumayang tasbeh. Watée takalon lam kitab, nyan aturan seumayang tasbeh, ya. Tapi ini pekerjaan sunnah. Salat tarawih ada yang dilakukan, salat sunat tasbeh ada yang dilakukan empat rakaat sekali salam. Ada yang melakukan dua rakaat sekali salam. Dua rakaat sekali salam, artinya empat rakaat dua kali salam. Ada yang empat rakaat sekali salam. Cuman sepakat ulama, meunyoe takerjakan malam dua rakaat salam, dua rakaat salam. Meunyoe takerjakan uroe, peuet rakaat sigoe saleuem. Cuman bak rakaat pertama takalon lam kitab, nyang pat na foto, bak HP lôn tuan na foto nyang na peureulée di kitab. Bak rakaat nyang pertama surah Yasin ku. Yasin. Nyang keudua Waqiah. Nyang keulhée surah Al-Muluk. Meunyoe nyan tamé bak gampông tanyoe peue ba? Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Keu lhée aneuk muda sampéng. Yasin ko. Pi bukan ku putéh malayang, qul ya ayyuhal kafirun, pu teungku tanyoe pu. Memang na cit Yasin. Ika keujang ka peugah bake, kemi kutupu Yasin phon kon hang kujak cit. Pu Yasin sembahyang dua rakaat, singoh beungoh lheueh nyoe. Memang aturan jih lagée nyan, sunat. Ya kan, kita nyoe peureulée untuk peukheun neugandakan. Kita mau menggandakan ibadah agar mendapatkan gandaan pahala kan? Logisnya demikian, secara logika kita pikir, kita pengen lebih, lebihkanlah ibadah. Ya kan demikian. Keunong bak rakaat keudua. Ikheun lé ngon di sampéng dia teungoh seumayang. Kadang kon mandum siteungoh. Siteungoh kadang. Rupanya rab-rab abéh, Teungku Imum pih hana teuingat geuh lé surat untuk selanjutnya. Geuiem laju. Watée geuiem ikheun lé aneuk muda likot. Nyan pu geuiem hana geuteupeue lé, pu lé. Kon kai tamong dalam tasbih. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Kekon. Keceu, Teungku Imum tengok pih sok carông, nyan cok ka hana mampu baca lé. Nyan tinggai seumayang, igoe ka tasbih, tengok mupat likot inan. Peutupat nyan ilée likot. Pah bak rakaat keudua. Idza waqa'atil waqi'ah. Nyan ka waqi'ah lagi cek wo. Nyan na peutupat singoh beungoh lheueh nyan seumayang nyoe. Nyan baru rakaat keudua, sedangkan jih peuet rakaat tu. Nyoe memang tantangan luar biasa untuk hal ibadah, tapi juga fadilahnya, pahala yang diberikan oleh Allah juga luar biasa. Neukalon mi meutuwah, siapa pun ya yang pernah merasakan, yang ka lheueh neulewati sembahyang sunat tasbih. Apakah pada watée rukuk atau watée sujud, nyan pasti na ie mata lam iteubiet keudroe walaupun hana teubiet. Nyan lôn peuteh. Ka lheueh lôn buktikan ureuëng syik lôn. Di mana watée tasujud nyan takheun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nyan meurasa hati, "Ya Allah, neupeuampon desya kamoe, ya Allah. Tanyoe memang hana luput daripada dosa. Sabe-sabe dalam dosa. Maka nyoe keuseumpatan watée talakée ampunan bak Allah, kita mengucapkan tasbih." Nyan ro ie mata ureuëng syik lôn. Bék lé neumeulalée. Maka bunoe kana lôn peugah mi janji kan? Janji meunyoe teungoh malam hana meuho lakoe. Walaupun droeneuh kan tuho, tapi deungoe cit na peue hadiah. Kan bunoe cerita jih Aisyah watée neugeue teumpat éh ka hana lé lakoe. Nya kan suaminya Rasulullah. Tapi watée neuseutôt di masjid, neukheun lé Saidina Ali, "Lôn tuho biasa neujak Rasulullah. Meunyoe kon bak masjid nyang keu bak teumpat nyan, dua ho sagai. Berarti meunyoe hana di masjid, di makam Baqi." Ka? Nyan meunyoe teukeudi gadôh lakoe tanyoe malam nyoe hon seutôt. Neutuho. Neutuho, Ibu? Hana? Neuseutôt ju bak keudè kupi meunyoe hana neukoh neujaroe lôn. Bak keudè kupi. Mampu buet teungku lakoe lôn bak keudè kupi, dua pue sagai. Nyoe kon teungeut inan, maté inan. Bak seumeujid bék lé neuseutôt. Bék lé neuseutôt. Cit hana. Meuseuti teukeudi kan, ikheun lé ngon. Aci niat seutôt seumeujid. Peurumoh bingung. Seumeujid. Sang suami lôn meuseumeujid hana keudeupat. Kiban cara dia seutôt seumeujid. Atau meunyoe teukeudi dia seutôt di ujong masjid, troh u masjid keudeh. Tadong-dong, tangieng-ngieng. Hana tusoe tanyong. Neutanyong bak tameh nyoe. Bak tameh meuseujid nyoe. Tameh. Na pernah neueu lakoe lôn? Ikheun lé tameh, dari phon kudong inoe kèe tiga hantom deuh lakoe kah. Ituri, dum tameh meuseujid ituri lakoe geutanyoe. Keudè kupi, keudè kupi ituri that. Kana labang nyang hana habéh ipèh bak pintoe keudè kupi, nyan bak labang nyan ituri lakoe tanyoe. Ya kalau nggak percaya nanti dites. Neutanyonglah. Labang. Labang. Na deuh lakoe lôn inoe. Ka eu epa nyang teungoh di kursi tho. Cit hana laén cit lakoe tanyoe. Inilah masa yang kita sia-siakan ureuëng syik lôn. Iya kan? Teuneuk preh malam teungoh hana lé, kon lé nisfu. Seumayang tasbih berlaku kapan saja, barangkajan jeuet taseumayang, tetapi neubuka pintoe rahmat, neutueng doa, ka pasti? Kan belum. Tapi malam nisfu nyan, insya Allah neutueng doa. Neuteurimong doa, neupeuampon daripada segala dosa. Cuma, kita yang ka lheueh melakukan sembahyang sunat tasbih, bék cit neupeutabé puok. Na ureuëng nyang hana jak bak sembahyang sunat tasbih kan, teuh meurumpok kah. Bak sunat nyan teuh jak. Desya kok lheueh dah meugajan ka geupeuampon desya ka begini ngon begitu ka eu wakée. Nyan hana lé, hana lé. Nyan hana peue meukareuna nyan. Jadi, nyan kok hayeue Iblih. Kok hayeue Iblih nyan icuke-cuke, cuke-cuke, ka peugah, ka peugah, ka peugah. Roh dah peugah dia. Kée-kée jih nyan. Pakon han ijak seumayang. Desya cit, hana mungken tabileueng-bileueng. Ka peunoh. Adak mijak bak malam nyan, idang di sampéng droe ku. Rencana dia peugah, droe-droe keunoe seumayang, nyan cara peugah. Adak mijak malam nyan, idang di sampéng droe ku, dit na phala. Nyan tanyoe-tanyoe nyang ka lheueh taseumayang ka taseudeukah keu syaitan nyang hana lé mim tuah. Nyang ka lheueh tajak, jaga, baik lisan. Inilah tujuan kita untuk teuneuk peuudeb bola lampu nyoe bunoe. Ya kan, bulan Syakban sebagai bola lampu. Nyoe bola lampu nyoe neujaga mi meutuwah, bék sampai meuledak. Sehingga hana fungsi apui nyang tateumé lam Ramadhan watée taneuk pasoe hana meupuhu. Karena lam Syakban ka geutanyoe peubeutôh nyoe. Maka jih bék lé neuulang, baik nyang upat meungupat, nyang kheun keu gob, menggunjing atau sebagainya. Begitu juga para pemuda, ha, nyang ka lheueh neupeubuet desya, nyang ka lheueh pernah. Kita semuanya manusia ini berdosa. Mandum desya tanyoe. "Kullu bani Adam khata'un, wa khairul khata'ina tawwabun," itu kata Rasulullah. Tiep aneuk keturunan Adam itu berdosa. "Wa khairul khata'ina tawwabun," seuneugat-neugat yang berdosa, yang kata Rasulullah, ialah yang segera bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, beuklam seumayang nisfu geutanyoe ka bertaubat lakée peungampunan bak Allah. Uroe nyoe ka jeuet jaga, bék sampai beureutoh bola lampu nyoe. Bék lé talanjutkan. Tanyoe aneuk-aneuk muda yang pernah melakukan maksiat, kemungkaran, berhenti. Nyang neukalon maksiat ureuëng di Kabupaten Bireuen dek na jai. Ya, nyang neukalon kafe-kafe barô dum ipeugét jinoe Bireuen kan? Bék ipeugah anteuk awak peugét-peugét kafe nyan beungéh keu lôn. Peue teungku pa atai nama kafe-kafe nyan teumpat maksiat. Kiban kan teumpat maksiat meugreb meuhambo ureuëng inan. Ikheun lé awak muka, awak po keudè. Tapi Teungku, kan kami menyediakan fasilitas untuk ibadah, artinya ya untuk tempat sembahyang ka lheueh kamoe peugöt. Kon tingkat nyan mantong, ayah. Ha? Nyoe beuneupham atra nyoe, droeneuh nyang na keudè kupi pih lagèe nyan. Apabila na ureueng nyang bermaksiat bak teumpat geutanyoe, tanggong jaweueb. Barang keupeue jeuet. Apalagi ka tapeugah teumpat kafe-kafe lagèe nyan, kan? Ha? Tempat kumpul muda-mudi nyang kon mahram dum ka meusapat keunan. Nyoe adalah mengundang balanya Allah Subhanahu wa Taala. Ka meugoe-goe lam dakwah lôn peugah mi. Ha? Ie nyan lhèe goe siuroe lakèe idin bak Allah. Ie. Ilakèe idin ijak bak Allah. Ya Allah, neubri idin ya Allah lôn ék sigoe. Kheun lé Allah, "Aku neujak." "Ya Allah, brat that kai maksiet keu Droeneuh, ya Allah." "Oh, ka saba ilèe that, enteuk watèe kuyue ék ka ék." Seungab ie. Nyan Rasulullah yang menyatakan, ya. Rupanya that ijak lom, teukalon maksiet ka meutamah parah juju. "Ya Allah, bak kafe-kafe nyoe that jai ku ka ureueng nyoe. Watèe ibang mugreb meusidroe na soe beudôh. Nyang inong agam meusapat-sapat inan, padahai meunikah gohlom sapeue kon awaknyan. Ya Allah, neubri ya Allah idin lôn ék sigoe." Geukheun lé Allah, "Peue lom?" Kheun, "Ya Allah, ka brat juju, ya Allah." "Teuma peue urusan kah?" "Kah hai hana urusan, ya Allah, meuteujih meunoe kiban neubri nikmat keu manusia, ya Allah. Tapi awak nyoe hana pike, ya Allah, imaksiet keu Droeneuh. Peue ipeugah, ya Allah, kamoe beungèh, ya Allah." "Ai, duek inan beutitap." "Göt, ya Allah." "Inan duek. Droe keuh makhluk lôn, ie makhluk lôn cit. Sama-sama makhluk, meunyoe gohlom teurimong peurintah dari lôn, duek inan, bèk geubuek." "Göt, ya Allah." "Nyoe ka lôn duek, ya Allah." "Nyang ka iduek-duek keudroe i laôt, kan? Nyan ie nyan. Ie glé, ie laôt, ie krueng, iduek-duek keudroe. Tapi musyawarah ie ngon ie nyan. Itanyong lé ie." Iban cara macam. Hai, peue iban cara? Hana geuyue jak lé Allah, kata ie nyan. Tapi dia tahu dali sang na rencana dia geuyue ék. Ah, karab, karab, siapkan tenaga, siapkan tenaga. Ikheun lé ie. Rupanya ék teun lé ijak, "Ya Allah, ya Allah, lôn mohon, ya Allah, neubi, ya Allah, neubi, ya Allah, neubi." Tiga mantong, "Ya Allah, tiga." "Oh, memang nyoe ka patôt ék," kheun lé Allah. "Neubi, ya Allah, neubi, neubi." "Lôn bi, lôn bi." Ho rencana ka ék phon. Ureueng nyang kali cakat Aceh Utara tu. Dapat ureueng geutanyoe pungo. Ureueng geutanyoe Aceh. Ho rot pungo. Model mé aneuk peurumoh bak teumpat rekreasi keudeh. Teuma hanjeuet Teungku, jeuet. Meunyoe teumpat meusapat maksiet uroe Minggu, taba aneuk peurumoh uroe Senin. Nyang meunan meunyoe ureueng carông. Muphom? Bèk taeu tanyoe pajan lam ramé ureueng. Ramé singoh maksiet, taba aneuk peurumoh lom keunan. Hana teuingat teugeulom bala lé Allah teutang kurak droe dufung keunong. Kan neupike keunan beu. Nyoe meusapat ureueng geutanyoe jak rekreasi Danau Toba, tempat pemandian air panas, air sejuk, air sedang, air-air mandum. Untuk u Bogor keudeh, bak air terjun. Ha, seolah-olah neukheun lé Allah, "Hai ureueng Aceh, woe keunoe, woe keunoe. Bèk lé kajak Danau Toba, u Bogor, u Bandung, air terjun, Danau Toba, Laôt Tawar, Laôt Masen, Laôt Mamèh, keunoe woe mandum ilèe, woe." Peue kajak mita keudeh, ka mita ie, ka duek i rumoh meuteuna sateuk na trok pasukan lôn keunan u ie. Kon meu ie nyan, kon mawak kah ka teumé manoe. Peue cit, rumoh-rumoh sigoe teumanoe. Cok nyang kana. Nyoe ka hék kupeugah lam dakwah. Sabe-sabe bu, i lakèe idin lom, "Ya Allah, nyoe Aceh Utara ka nom." Man peue lom, kon Bireuen kiban, "Ya Allah, saba ilèe. Saba ilèe." Pakon, ya Allah? Hinan neukalon lé Allah ada ulama yang begitu sayang kepada umatnya, yang tiep malam neutem rhot ie mata neulakèe pengampunan kepada masyarakat Bireuen. Tapi masyarakat Bireuen uroe nyoe hana jiteupeue droe. Dek noe ka maksiet. Dek noe neumo neurhot ie mata bu neulakèe beuseulamat geutanyoe neupeujiôh bala. Droe teumeutingat teutan. Nyoe keuh bak masa nyoe cok. Nyoe ka meulayi kan? Ka meulayi. Hana peue ngieng-ngieng teulông. Na jatah nyan droe. Nyoe watèe ka icah that ie tanyong. Tapi ya Allah, mereka lagèe haba nyan cit, gabuk hana mampu awaknyan. Tapi neukalon ulama nyang neugaséh lé droeneuh, nyang meutheun bala karenanya, hana meupeuduli pih lé awaknyoe. Teutap awaknyan buet droe. Neukheun lé Allah bak ie, "Ambo ka pajoh ju, bèk-bèk sapat mantong." Nyang toe-toe keunoe blang beuladeh ka geusé ka puta keudeh rot-rot kuala keudeh ka rhon dua droe mantong tu, ka jak keudeh u peudada ju rhon tu. Nyan kheun lé Allah. Nyang ka jeuet siap-siap nyoe, tapi bèk peugah-peugah bawa peudada, ham ta anlot rumoh teuntu. Hati-hati, ente tapeugah meunoe sang keu gura ya, hana peue tamayang-mayang ngon Allah. Maka jih lôn peugah ilôn, kalau mau berrekreasi bawa anak istri itu tidak salah dalam agama, cuma usahakan jangan bercampur baur dengan mereka yang kebanyakan kon mahram inan. Timbullah kemaksiatan, mengundang kemarahan, maka neupeutreunlah bala lé Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladzina zalamu minkum khassah." Maka neukheun lé Allah, "Dan takutlah kamu kepada fitnah." Takalon dalam tafsir, fitnah merupakan bala, murkanya Allah. Ketika lôn peutreun keunan, tidak aku khususkan kepada si pelaku kemaksiatan. Akan tetapi, siapa pun yang ada bak lokasi nyan, santeut geukira lé Allah, tiga takat. Ni tolong diindahkan. Oh, neuneuk mé aneuk peurumoh sigoe u laôt, neujak uroe-uroe Senin, atau uroe Lasa. Man Teungku hana soe meukat. Neuba ju, peue kheun bakso droeneuh, neuba bruk-bruk neutot keu droeneuh jih. Selesai masalah. Neugureng mi-mi neubungkôh neuba ju. Hindarilah daripada tempat kemaksiatan. Ini kesempatan di bulan Sya'ban.